Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Faqala al-musannif rahimahullahu ta'ala, wa nafa'ana bi ulumihi wa amdadna bi asrarihi wa anwarihi wa bikum fid daraini, amin. Para jamaah majlis taklim, jhughân para pamiyarsa yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, nerrossaghi bâdâna hadis otabâ hikayat seseorang yang meninggal di zaman Nabi Musa alaihissalam, sementara kaumnya enggan, ta' ghellem angadusin bân nyolatèn orèng sè sèdhâ è zamanna Nabi Musa ghâpanèka, kalabân alasan karana orèng sè sèdhâ ghâpanèka pendosa, fasik, alako kama'siyatan, sèngghâ kaumma nèka mowang dâ' ka orèng sè sèdhâ nèka sampè' panèka èbuwâng dâ' ka tempat sampah. Ketika hamba Allah, orèng lakè' sè sèdhâ panèka èbuwâng dâ' ka tempat sampah, dibiarkan begitu saja oleh kaumnya, tanpa disolati dan dimandikan, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala awahyu dâ' ka Nabi Musa sopajâ entar otabâ hadir dâ' ka orèng sè sèdhâ ghâpanèka, amarghâ rèng-orèng nèka samè-samè bâji', ta' lebur, ta' mandi'in, bahkan panèka ta' nyolatèn dâ' ka orèng ghâpanèka. Allah awahyu sopajâ èpandi'in, sopajâ èsolatèn, amarghâ Allah Subhanahu wa Ta'ala nèka nyapora kalabân tello' parkara. Ponapa sè tello' parkara? Ngèrèng sami-sami rennongngaghi bân sami-sami pahami lanjutan dâri ibarat. Qala Musa, adhâbu pasèra Nabi Musa alaihissalam, "Ya Rabbi, dhu Pangèran kaulâ, wa mas salasatu, ponapa sè tello' parkara, Ghustè?" Qala Allahu Ta'ala, adhâbu pasèra Ghustè Allah Ta'ala, "Lamma danat," samangsana danat semma' wafatuhu, ponapa wafata orèng lakè'? Qala, adhâbu pasèra orèng lakè', "Ya Rabbi, dhu Pangèran kaulâ, anta dhinèng ajunan, ta'lamu panèka onèng pasèra ajunan, minni dâri bhâdhân kaulâ. Anni jhâ' saongghuna bhâdhân kaulâ, kuntu panèka bâdâ pasèra kaulâ, Ghustè, artakibu, panèka ngalakonèn pasèra kaulâ, Ghustè, al-ma'asi, dâ' kama'siyatan. Wa kuntu bân bâdâ pasèra kaulâ, akrahu panèka bâji' pasèra kaulâ, al-ma'siyata, dâ' kama'siyatan. Fi qalbi, è dâlem atè abdhi dhâlem, lakin tatapèna, ijtama'a, akompol, fiyya, è dâlem abdhina, salasu khisalin, ponapa tello' parkara, tello' tèngka. Ponapa sè tello' tèngka panèka? Salasatu khisalin, tello' tèngka. Hatta irtakabtu, sampè' irtakabtu, ngalakonèn pasèra kaulâ, al-ma'siyata, dâ' kama'siyatan. Ma'a karahatil ma'siyati, asartana bâji' dâ' kama'siyatan, fi qalbi, è dâlem atè abdhi dhâlem. Ngoca' dâ' ka sèngko', ajunan ngaonèngè dâ' ka bhâdhân kaulâ, Ghustè. Jhâ' saongghuna kaulâ ka'dinto ngalakonè dâ' kama'siyatan. Tapè kaulâ panèka bâji' sè saongghuna dâ' ka ma'siyat è dâlem atè abdhi dâlem. Ghârâ-ghârâ tello' parkara sè akompol è dâlem abdhi dâlem, Ghustè. Sèngghâ kalabân akompolla tello' parkara ghâpanèka, kaulâ alaksana'aghi kama'siyatan, terjerumus dâ' kama'siyatan, walaupun sanyatana èbhârengngè kalabân kabâji'ân, bâji' dâ' kama'siyatan è dâlem atè abdhi dâlem, Ghustè. Dhâddhi, sè saongghuna orèng ghâpanèka alako kama'siyatan, sè sanyatana panèka, nèka bâji' nèng è atèna ghârâ-ghârâ akompol tello' parkara panèka, saèngghâ orèng lakè' panèka terjerumus dâ' kama'siyatan. Ponapa? Sè tello' sè akompol dâ' lakè' ghâpanèka, awwaluha huwan nafsu. Dhinèng sè partama, sè akompol è dâlem atèna orèng ghâpanèka huwan nafsu. Sè partama panèka napso. Ponapa sè anyama napso? Napso panèka keinginan sè condong ngalakonè ma'siyat bân senneng bân dhunnya kalabân cara sè haram. La kalabân napso ghâpanèka, Ghustè, abdhina terjerumus dâ' kama'siyatan. Warraqiqus su', sè nomer duwâ', panèka kanca sè jhubâ', bhâreng sè jhubâ'. Mangkana, lamon imanna orèng panèka ta' kowat, abhâreng bân bhâreng sè jhubâ', maka bhâkal noro' jhubâ'. Walaupun atèna sè saongghuna orèng panèka bâji' dâ' kalakowan-kalakowan sè èkalakonè bân kancana ghâpanèka. Namong karana panèka pergaulan, pengaruh dâri kanca sè jhubâ', maka orèng ghâpanèka noro' jhubâ'. Mèla dâri ghâpanèka bâdâ è sèttong syair, kaulâ ajunan sadhâjâ sopajâ amolongè orèng-orèng sè padâ bhâghus. Pola-pola kalabân ngompolè orèng-orèng sè padâ bhâghus, sè soleh. Kaulâ ajunan noro' soleh. Tapè sabhâligghâ, lamon kaulâ ajunan sadhâjâ abhâreng orèng-orèng sè jhubâ' lalakonna, tèngkana, maka kaulâ ajunan bhâkal noro' jhubâ'. Lamon atè iman abâ' kaulâ ajunan sadhâjâ nèka ta' kowat. Mèlana èdhâbuwâghi dâlem sèttong syair, "Idza kunta fi qaumin fasahib khiyarahum, wa la tashabir rada faturda ma'ar radi." Apabila engkau ada di tengah-tengah kaum, fasahib khiyarahum, maka temanilah orang-orang yang baik-baik, orang-orang yang soleh. "Wa la tashabir rada faturda ma'ar radi." Dan janganlah engkau bersama dengan orang-orang yang buruk, maka kamu akan terpengaruh menjadi buruk. Ini adalah pengaruh akibat dari teman yang buruk, sehingga manakala seseorang imannya tidak kuat, maka akan terpengaruh melakukan keburukan. Sè nomer tello' sè akompol è orèng lakè' ghâpanèka è dâlem atèna èngghi panèka wa iblisu laknatullah. Wa iblisu laknatullahi alaihi, sè nomer tello' panèka iblis laknatullah alaihi. Iblis adalah makhluk Allah yang kufur, ingkar, ingkar akan perintah Allah. "Wa idh qala rabbuka lil malaikati isjudu li Adama fasajadu illa iblis." È bâktona Allah Ta'ala adhâbu dâ' ka para malaèkat, èpakon asojud, sadhâjâna asojud, coma Iblis, aba wastakbar, wa kana minal kafirin. Ta' endâ'. Iblis nèka ta' endâ' asojud ka Nabi Adam. Ta' endâ' Iblis panèka sojud, dalam artian menghormati, ngormat dâ' ka Nabi Adam. Anapa? Aromasa takabbur. Sehingga ècap bân Allah Ta'ala minal kafirin. Termasuk orèng-orèng sè kafir. Naudzubillah, tsumma naudzubillah. Dhâddhi alasan orèng ngalakonè kama'siyatan sè sèdhâ panèka bân èangghep bân kaomma orèng fasik, pelaku dosa gara-gara sè partama bâdâna hawa nafso bân kanca sè jhubâ', jhughân Iblis laknatullah akompol. Wa hadhihi tsalatsatu alqatni fil ma'siyah, bân dhinèng tello' ghâpanèka alqatni akompol ponapa sè tello' nè dâ' dhân kaulâ fil ma'siyati dâlem kama'siyatan. Fa innaka, maka saongghuna ajunan Ghustè, ta'lamu panèka onèng pasèra ajunan Ghustè, minni dâri bhâdhân kaulâ dâri abdhina, ma aqulu onèng dâ' ka ponapa parkara aqulu sè mator pasèra abdhina Ghustè. Faghfirli, maka nyapora'a pasèra ajunan Ghustè li karana abdhina. Ketika hal ini, karena tiga hal inilah dapat menjerumuskan orèng ghâpanèka. Karena tello' ghâpanèka, ca'èpon orèng panèka abdhina terjerumus, Ghustè, dâ' kalakowan-kalakowan kama'siyatan. Maka dâri panèka ajunan lebbi ngaonèngè dâ' ka sè lerres. Nèka dhâbuna orèng lakè' ghâpanèka. Mèla dâri panèka, Ghustè, nyapora'a ajunan dâ' ka abdhina. Watsaniyatu, bân dhinèng sè nomer duwâ'. Qala, adhâbu pasèra orèng lakè', "Ya Rabbi, dhu Pangèran abdhina, innaka saongghuna ajunan Ghustè, ta'lamu panèka onèng pasèra ajunan Ghustè, anni jhâ' saongghuna abdhi dhâlem Ghustè. Irtakabtu panèka ngalakonè pasèra abdhina Ghustè al-ma'asi dâ' kama'siyatan. Wa kana bân bâdâ maqami ponapa tempat abdhina Ghustè ma'al fussaqi, abhâreng orèng-orèng sè alako dhusa. Walakin, atatapèna bân tatapèna uhibbu lebur pasèra abdhi dhâlem Ghustè, suhbatas shalihin, abhârengngè orèng-orèng sè sholeh. Wa zuhdahum, bân abhârengngè dâ' ka orèng-orèng sè zuhud di antara orèng-orèng sè sholeh. Wal maqama, bân lebur pasèra abdhi dhâlem Ghustè, anempatè abhâreng bân orèng-orèng sè sholeh, kana bâdâ ponapa maqam, yakni abhârengngè orèng-orèng sè sholeh, ahabbu panèka lebbi èkalèburin, ilayya mongghu abdhi dhâlem, minal fussaqi dâri, ètèmbhâng dâri orèng-orèng sè fasik." Ca'èpon orèng lakè' sè sèdhâ, sè èbuwâng neng è pasar panèka, è tempat sampah nèka, dhâbuna sè nomer duwâ', "Ajunan ngaonèngè dâ' ka abdhina Ghustè. Jhâ' saongghuna abdhi dhâlem ngalakonè kama'siyatan. Coma tempat abdhina ka'dinto, tempatta abdhina ka'dinto apolong otabâ abhâreng bân orèng-orèng sè alako dhusa, orèng-orèng sè fasik. Tatapèna abdhi dhâlem lebur, Ghustè, abhârengngè orèng-orèng sè sholeh, abhârengngè orèng-orèng sè zuhud, bân abdhi dhâlem abhâreng orèng-orèng sè sholeh, sè ka'dimma lebbi èkasennengngè mongghu abdhina ètèmbhâng bân orèng-orèng sè fasik." Nèka alasanèpon. Watsalisatu, bân dhinèng sè nomer tello'. Qala, adhâbu pasèra orèng lakè', "Ilahi, dhu Pangèran abdhi dhâlem, innaka saongghuna ajunan, ta'lamu panèka onèng pasèra ajunan, minni, dâri abdhi dhâlem, annas shalihina, saongghuna orèng-orèng sè sholeh, kanu panèka bâdâ pasèra orèng-orèng sè sholeh, ahabbu panèka lebbi èkalèburin, ilayya dâ' ka abdhi dhâlem, minal fasiqin, ètèmbhâng dâri orèng-orèng sè fasik, sè alako dhusa. Hatta lawistaqbalani, sampè' jhâ' sakènga madhep ni dâ' ka abdhi dhâlem, rajulani, pasèra duwâ' orèng lakè', Shalihun, nyatana orèng sè shaleh, wa talihun, bân orèng sè jhubâ', laqadaitu, yaktèna anekkanè pasèra abdhi dhâlem hajatas shalih, dâ' ka hajat orèng sè shaleh, orèng sè bhâghus, ala talih, ing attasè orèng sè jhubâ'. Artèna, alasan sè nomer tello', ngakowan sè nomer tello', orèng sè sèdhâ sè èbuwâng dâ' ka tempat sampah panèka sè akhèrra nèka èsolatèn, èpendhem sareng Nabbhi Mosa nèka mator è bâktona pon para' sèdhâ'â. Sè nomer tello' dhâbuna, "Wahai Tuhanku, Engkau mengetahui bahwa orang-orang yang shaleh lebih aku cintai daripada orang-orang fasik. Bahkan, seandainya dua orang datang kepadaku, yang satu orang yang shaleh dan yang lainnya orang yang buruk, niscaya aku akan mendahulukan kebutuhan orang yang shaleh daripada orang yang fasik." Nèka kejujuran yang diungkapkan orèng lakè' sè sèdhâ è zamanna Nabbhi Mosa, sè èbuwâng bân kaomma Nabbhi Mosa nèka dâ' ka tempat sampah ghâpanèka sè akhèrra bân Nabbhi Mosa nèka èpandi'in, èsolatèn, karena ca'èpon dhâbuna Allah, orèng ghânèka sè sanyatana walina Allah. Al-khulasah, kesimpulan, inti dâri kisah ghâpanèka, kisah panèka anonjhu'aghi jhâ' saongghuna ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala nèka sangat luas, di mana tiga faktor merupakan kunci pengampunan yang menunjukkan, pertama, kejujuran dan penyesalan batin, mengakui kelemahan diri di hadapan Allah, dan membenci dosa di dalam hati. Sè nomer dua, cinta pada kebaikan. Meskipun terjerumus, ia tetap mencintai orang-orang yang shaleh dan kezuhudan mereka. Yang ketiga adalah penghormatan pada kesalehan, mengaplikasikan cintanya dengan mendahulukan orang yang shaleh dalam tindakan yang nyata dibandingkan panèka orèng-orèng sè fasik. Saka'dinto sè bisa dhân kaulâ sampayaghi, moghâ-moghâ dhân kaulâ ajunan sadhâjâ sadar bân jujur atas kama'siyatan-kama'siyatan sè pernah èlakonè bhâdhân-bhâdhân kaulâ, sehingga bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ nèka ngaollè rahmat bân ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, atobhât bân niyat ta' abâliyâ polè dâ' kalakowan ma'siyat. Saka'dinto, tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.